Om Swastiastu. Angayu bagia uningayang titiang majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, antuk asung kerta wara nugraha Ida, mawinan rainan wanti warsa STT Widya Mandara sane kaping 15 puniki prasida mamargi antar. Bapak Camat Kubutambahan sane dahat kusumayang titiang, Bendesa Adat Desa Kubutambahan sane suksmayang titiang, prajuru desa, para pemangku miwah krama banjar sane suksmayang titiang. Taler majeng ring semeton STT Widya Mandara sane tresna sihin titiang. Sangkaning manah suci nirmala, lugrayang titiang ngaturang rasa hormat lan pangayu bagia majeng ring Bapak Camat Kubutambahan sane sampun sueca rauh saha mapaica piteket lan semangat majeng ring generasi muda. Bendesa Adat Desa Kubutambahan sane sampun mapaica pangayoman. Laporan kegiatan saking tanggal 30 Agustus nyantos 1 September, iraga sareng sami sampun ngamargiang kerja bakti, ngayah ring pura, pagelaran seni, hiburan lan ramah tamah. Acara puniki nenten ja wantah perayaan, nanging pinaka wujud bakti lan tresna iraga majeng ring budaya, desa lan pasemetonan. Laporan keuangan, dana kas STT inggih punika 2 juta. Sumbangan sukarela krama STT inggih punika ayuta 500. Punia saking para donatur inggih punika 3 juta. Sumbangan saking sponsor lokal inggih punika ayuta 500. Total pemasukan inggih punika 8 juta. Pengeluaran inggih punika dekorasi lan prasarana acara inggih punika 2 juta. Sewa sound system lan lighting inggih punika 1 juta 800. Konsumsi krama lan panitia inggih punika 1 juta 200. Dokumentasi acara inggih punika 800. Operasional transportasi lan perlengkapan ngayah inggih punika 1 juta. Total pengeluaran inggih punika 6 juta 800. Saldo akhirnyane 1 juta 200 kasimpen ring kas STT Widya Mandara pinaka bekal sajeroning kegiatan selanturnyane. Inggih wantah asapunika laporan keuangannyane, yening wenten iwang lan kirang sajeroning acara puniki, titiang nunas geng rena pangampura. Dumugi rahina wanti warsa sane kaping 15 puniki prasida dados pangeling-eling majeng ring iraga sareng sami. Mangda setata ngajegang rasa tresna majeng ring budaya, desa, lan.